Kedua habanyan ohnan di putra khabaran mewajino ke raja sabon taruhan di dalam peta baru mau putra inang yang tuha neyuale raja bak sidra rakyat tajak si kejam baru mau tuha di dalam peta nasabah surat maka nolegan beri jang sigra rakyat ji bedah memoh bagah tat otro mengadam dalam istana jikalan putra rupa kadiat tat saya mekilat lebih muda jiriwang pantai tanji cok surat jipegah legat putra gad rupa putra kamuda syahya mekilat muda mahebat niba ayuh muda gebeda raja gewale kedra gekalan putra nyabit kamuda temana tanyang pakri jiat menau jiseut putra pajuh boh tuba sakit hati sabe tegogo tuanku kena hantam negisa lebih gad mati beli lagenyo oleh ahlun mana pajuh boh tuba masanya naraja raya tadilah penuh lejoh neru ia mata ingat kebayan sayang si lepah jatuh leribah tegombak tika hingga opule teduk tekuku ia mata neru basah dum ija sampai si bulan tetahe-tahe sebab telanjur hana pariksa dumnan tuanku haba ayah lun dalam menghimpun bandung petua berayu meah serta ampun habis ni baklon sifat haba Sultan Baharun muase ule pura pogute gusuk kepala pada hayang bit kamu nyumale di kemeribe rakyat petua Ibnu Aban ulama anggok nepura batuk gatai rukuangnya padahal nafsu karab kementruk misi ban meruk pikilam dada pisah parisi nehai cut lizam tekali kenan hadapan raja Raja netanyang pakri hukuman niba janjungan ayah dagata lizam nejawab tuanku ampun meatu turun umpama yang ka nepegah misi jamun awai fun basa bodusun sidrona huda Sultan Baharun temana sudi habanyan pakri cuba penyata nejawab lizam ampun ba'duli jamun kalawi sidrona huda nasidra urang yuh jamun dile ngan sabab ase teka harta sehingga kaya atra meribe masanya tente kekena huda empun asenya cit ule dadeh minuman khalih gebuh penawa gebuh lamun dam niba ule ase semati kuat menjaga Tengku nak huda senang bloku yang kawai putawa asepi kana
sabina laba hantom narugo dumnan kebago untung nak huda tekedi Allah ni baksi malam sampot rokenan pancuri teka jibongan puka dalam makanan asaji makan mabuk lelanja ji pancuri jibab luang petau asa yang guna hana le jaga penuh harta di dalam petau lepah lerugau tengku nak huda asetan mabuk kaji melawan rebah lamun dam aye penawa ulele mabuk jaga asenyan jika lengkatan putau yang raya jitu betapa gaki pancuri jilen upasi jidroh mebura pancuri jikuah ano dipasi putau jibuni asepi teka tengah pancuri jita nom putau ase jiputau jidroh asubra pancuri jipluang bandum sinaro jitinggai putau lam ano gasa ase jiriwang laju ugampung jidroh mekepong jaga nak huda jikalan ase jigrup-grup lambung jijak bak gedong putau kahana nak huda setot laju mecerap-cerap ase jilumpat sen-sen si depa Adroba putau ase jidemap ano jikap-kap jidroh mebura hingga nak huda pikat rokenan gengiang lakuan ase guranta nak huda bengeh putau kahilang ase pi gecang putuh kedua ase pi putuh pediang kategleng tarik keng hana hila tema gelima lemah gekalan bak putuh tegleng mekemat mata putuh meteme ase kamate reba megule tengku nak huda sayang ke ase hancur hati gatan mesampe jibalah guna tengku nak huda kebit menyesai sabab tan sagai pikilam dada sidumnan bangun ase pegahai nak huda bebai hana bicara dumnan tuanku ayah lun pegah dalam perintah pegang neraca beraya ampun lun laki maah kadang pisalah hana ban haba